Iya isibambi nangakumbi Imeko kwingingqi yaseQwaqwa kwiphondo laseFreystata nanjengoko abahlali beqhubeka nokuyimisa ngxi ledolophu. Abahlali bavuke umnyele izolo bekhalazela ukungabi namanzi. Evuse umnyele nangakumbi kukusweleka kwentwazana eselula netshone kwichibi elikufutshane isikha amanzi. Isibhedlele iManapo naso sichaphazelekile ile meko nanjengoko ezinye izigulana ziye zabuyela emakhaya. Abahlali basemise ngxi idolophu yaseQwaqwa eFreystata bekhalazela ukunqongophala kwamanzi. Izolo bavuke umnyele bevala indlela ngamatayala avuthayo besonakalisa nezakhiwo. Iinkonzo kwisibhedlele iManapo zime ngxi. Izigulana ziphumela ngaphandle ziya kukha amanzi logama ezinye zibuyele emakhaya. Umlawulo intloko kwesi sibhedlele uthi imeko imbi ngeyona ndlela. The issue of water, I think, is one of the challenges that we have around here. Despite minimum services that have been provided by the municipality. As we are sitting here in third floor, we cannot get water. Got to go and fetch water from the Jojos. That's what actually that predicament that we are seated with around here. Kusenjalo abasebenzi bakhala ngokusebenza bembalwa iiyure ezininzi. Amanye amaziko kwesi sibhedlele afana nelikhupha amayeza avaliwe nanjengoko abasebenzi bengakwazanga ukufikelela emsebenzini.